Gisik Rongtalgipani bilna mande matri sagipa gita morekreka ba dikdika. Basakobade mikgipok ong·e nom·a ineming proof ka·na gita mande saksa angna Sastro mingsako mesokengachim. Bini mesokgipa Sastroara Luk odhai 9 pod 42 ong·a. Unoni agana, unon uni re·bamitingo ua kore salstape sakselbeachim. Indiba Jisu ua marang gnanggipa gisikkon date, bi·sako an·sengate uni pagipana on·aha. Da ua mandeni explain ka·ani gitade, jen somoio kore man·gipa bi·sako Jisu una rimbachim, inon Gisik Rongtalgipa ua bi·sao nape koreni gisik baksa dakrikaha. Da·o, ia bi·sani ga·akanide, bi·sani sakselanide, bi·sani dikdikanide, mainigimin, ia koreni gisik aro Gisik Rongtalgipani dakrikanigimin ong·a ineming bia aganengachim. Da·o, uandake chachan, Gisik Rongtalgipa mandeona re·bagenchim ong·ode, mandera ga·akna, gitilna, dikdikna aro nom·bokna man·a ineming bia talataniko on·engachim. Unigimin biade indake talataha, hai an·ching da·o maike man·chong'a uko niangskana. Da·o an·ching Luk odhai 9 pod 41oni nigenchim ong·ode, ua kore napgipa bi·sako Jisu an·tangona ra·bachina aganaha. Da·ode jen somoio ua bi·sako Jisuna ra·baengachim, da·ode kore ma·siaha, uni somoi bon·aha. Unigimin ua Jisuona sokangna skangan ua bi·sana badita man·a namgijako dakna gita ua mangsongaha. Ua namgijako dakna gita mangsongaha. Maidake an·ching niate ninamo. Da·o Luk odhai 9 pod 42ko nipilbo, ua kore inema agana. Da·ode sako agania korekomo. Aro sana uko inenga. Bi·sako mai dakahana, an·ching Mark odhai 9 pod 26ko niatbo. Da·o skanggipa an·ching nikna gita man·gen, ua a·ona salstape ga·akatahana. Iano name dake nibone, ua koreni bilsa bi·sako a·ona salstape ga·akataha. Gnigipao an·ching nina gita man·gen, sakselahana. Sawa Gisik Rongtalgipa ong·ja, indiba koreni gisiksa ua bi·sako sakselaha. Gittamgipao an·ching nikna gita man·gen, ua koreni gisik chrikaha. Aro be·en sakselajokona, aro a·mangona gitilatajokona, ua bi·saba sa·dikanigimin chrikenggen ineming an·ching nikatna gita man·a. Brigipao an·ching Mark odhai 9 pod 26niko niode nikna gita man·gen. Ua bi·sara sia gita ong·pilahana, ua sia gita ong·ahajokona, mikgipokba nibebenggenok, haida da·ororo an·chingna YouTube-o, Facebook-o mesokba gita mikgipok gipok daken, dikdikaba dikdikenggen, ua matri man·giparang gitan til·tilaba til·tilenggen, ukoba jena gita man·ja. Indiba, uandake bi·sako sa·dikatako nikeming, Jisu ua koreni gisikko indatahamo, indataha. Aro jen somoio Jisu indatahachim, unon kore ua bi·sako watangaha. Mark odhai 9 pod 27o indake agana, indiba Jisu uni jakko rim·e saltro·oa ua chakataha. Ka·saarang, iako niatbone. Ga·akatgipa, chrikatgipa, sakselgipa, matri man·gipa gita dikdikatgipa, nom·bokatgipa, sawa ong·a, ua Saitanni bil, koreni bilsa ong·a. Indiba jen somoio Jisu dangtapa, Jisu dangtapon mai ong·skaha, ua tom·tomaniko man·aha, an·senganiko man·aha. Ia Saitanni bilsa mandeko control donggija ong·ata, indiba Jisuni bilde maming saloba mandeko control donggija ong·atja. Da·o an·ching Sastroko niode nikna gita man·gen, Paul aganamo. An·chingni Isolde tom·tomani Isolsana, tom·tomgijani Isol ong·jana, ini Sastro agana, "Our God is not God of chaos, our God is God of peace," ine agana. Unigimin Gisik Rongtalgipa maming saloba mandeko control donggija gita, kore man·gipa gita, matri man·gipa gita dikdikatja, indiba Isolni Gisik Rongtalgipade calmness, tom·tomaniko aro discipline-ko mandeo produce